مستعان، المستعان. الفاتحة إلى حضرة سيدنا. على ما نوى به شيخنا، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إنك أنت العليم الحكيم، فتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فرع، أي هذا فرع. لو زوجها وليها قبل بلوغ إذنها إليه صح على الأوجه atau أوجه. إن كان الإذن سابقا على حالة التزويج، لأن العبرة في العقود بما في نفس الأمر لا بما في ظن المكلف. Titik. Ini satu cabang daripada cabang-cabang hukum-hukum munakahat. لو زوجها وليها, jikalau mangawinakan akan dia, akan si perempuan, وليها, oleh walinya jua, bahkan walinya wali mujbir, wali abah atau wali kai, mangawinakan lawan seorang perempuan sebelum datang perizinan dari si perempuan. Ini izin dulu, baizin lawan biniannya dulu tuh. Beluman datang perizinan lagi nih, sudah dikawinakan oleh walinya. Cuma walinya wali mujbir. Walinya wali mujbir. لو زوجها وليها, jikalau sudah mangawinakan akan dia, وليها, oleh walinya, walinya si perempuan, قبل بلوغ إذنها إليه, sebeluman sampai perizinannya nya perempuan, إليه, kepadanya, kepada wali, wali abahnya atau wali kainya, maka sah haja sekalipun belum sampai perizinan dari perempuan kepada walinya, wali mujbir, maka akad nikahnya sah. Karena izin itu kada jadi rukun. Izin dari wali, dari anu nih, calon istri, cagar bini, dari si perempuan kada jadi rukun, izinnya kada jadi rukun, tapi hanya sekedar syarat. Syarat. Makanya jikalau walinya mangawinakan seorang perempuan, baluman lagi perempuannya baizin, maizinakan nih baluman, sudah dikawinakan oleh walinya, sah haja. Apalagi nang manikahkan, nang mangawinakan walinya wali mujbir. Wali mujbir mangawinakan, apalagi kita. Maka صح, sah akad nikahnya على الأوجه atau على الأوجه bisa. Menurut beberapa jalan. Sah haja sudah. Sekalipun perizinannya belum sampai lagi lawan wali. In kanal idnu sabiqan ala halatit tazwiji. Jika adalah perizinannya itu, in kanal idnu, jika adalah al-idnu perizinan, jika adalah perizinan dari si perempuan, sabiqan, sudah tadahulu, sabiqan, sudah tadahulu, ala halatit tazwiji, atas keadaan at-tazwij, perkawinan. Jadi biar beluman sampai tu idinnya atau beluman beidin bebiniannya lawan walinya, sahaja sudah dinikahakan oleh walinya. Sah, sekalipun kada beidin. Kada beidin lawan siapa? Dari perempuannya. Karena nang menikahakan adalah walinya, wali mujbir kena. Wali mujbir itu wali abah atau wali kai. Wali mujbir ngarannya. Karena wali mujbir itu sekalipun bebiniannya, perempuannya kada tahu, walinya nikahakan nih. Walinya nikahakan, sekalipun kada tahu bebiniannya, sah haja sudah. Inya wali mujbir. Nah, lain kalau lain pada wali mujbir, dangsanak lain wali mujbir. Itu baidin dulu tuh, harus tahu bebiniannya. Biniannya kada tahu, kada sah. Kenapa? Karena dangsanak itu bukan wali mujbir. Istilah dalam fikih wali mujbir ngarannya. Apa itu wali mujbir? Wali mujbir itu adalah wali nang sah haja sidin manikahakan tanpa sepengetahuan perempuannya. Artinya biar kada baidin sah haja. Ini wali mujbir manikahakan. Li'annal ibrata, karena bahwasanya pandangannya itu fil uqudi, pada akadnya, akad nikah, bima fi nafsil amri, dengan sesuatu yang ada, bima, dengan sesuatu yang ada pada zatnya perkara, pada zatnya perkara, perkaranya perkara akad nikah. Bukan memandang kepada syaratnya. La bima fi dhannil mukallafi. La, bukan memandang, bukan maibaratakan, bima, dengan sesuatu, fi dhannil mukallafi, pada perkiraan orang-orang mukallaf. Fi dhannil mukallafi, pada perkiraan orang-orang mukallaf. Bimasturai adalatin, bimasturai, artinya bimasturai ini apa namanya? Bimasturai adalatin, sah pernikahan bimasturai dengan tertutup kefasikan walinya, anu, saksi. Masturai itu tertutup kefasikan saksi. Saksi itu wajib adil, adil dua saksi. Kada ini kada ketahuan, kada ketahuan saksinya itu fasik. Kada ketahuan. Ketika menilai saksi itu fasik lawan kadanya kada berdoa dalam dalam. Mun pinanya saksi itu Orang yang kada diketahui, orang yang kada perlu diketahui, wan kafasikan. Kada perlu ditakuni urang tu fasik, tapi lamun urang itu kalihatan, kalihatan secara zahir perbuatannya fasik, nah, jangan dijadikan saksi kita. Tapi lamun urang itu pada zahirnya bagus-bagus saja, itu kada perlu dijadikan, anu, kada perlu sampai ke hati-hati urang dicari bagus lawan kadanya. Asal zahirnya sudah memenuhi syarat, ya, jadiakan saksi, kada apa-apa, sah sudah. Jadi maulah saksi itu kada perlu zahirnya, kada perlu batinnya. Lalu pang perhatian urang tu kaya apa, bagus kah kada kah, jadi ulah saksi. Kada perlu sampai ke dalam-dalam, inggan zahirnya aja, saksi nang jaga diulah saksi nih urangnya bagus jarnya. Ya ka masjid, ka masjid aja urangnya, sembahyang-sembahyang aja urangnya. Lamun sidin saurangan kita kada tahu, kada perlu, kada perlu jadi takuni pulang lamun sidin saurangan, ajin sidin baapa ujar, kada perlu dicari nang sampai ka situ-situ. Pokoknya nang kalihatan aja. Jadi kada ngalih-ngalih jadi saksi. Nang kalihatan aja urang itu dalam keadaan bagus. Kama nassa alaihi, sebagaimana menaskan atasnya oleh Imam Syafi'i. Sebagaimana Imam Syafi'i menaskan, menjelaskan, menerangkan Imam Syafi'i. Ujar Imam Syafi'i, kada perlu mencari saksi itu sampai ke dalam-dalam, meneliti saksi itu kada perlu sampai ke hati-hati urang. Inggan zahirnya sudah pas sudah. Wa'tamadahu jam'un, dan memperpegangi akan dia, akan pendapat Imam Syafi'i. Jadi, kama nassa alaihi ala Syafi'i itu, sebagaimana menjadikan dalil atau menaskan atasnya, atas Imam Syafi'i. Wa'tamadahu, dan memperpegangi akan dia, akan pendapat Imam Syafi'i, jam'un, oleh satu jamaah daripada ashabus Syafi'i. Satu jamaah daripada ashabus Syafi'i. Nang di bawah pada Imam Syafi'i ini. Wa atalu fihi, wa atalu fihi. Wa atalu, dan panjang lebar mereka itu, fihi, padanya, pada membicarakan masalah itu. Panjang lebar Imam Syafi'i lawan nang di bawah pada sidin membicarakan masalah saksi, kada perlu dilihati batinnya, inggan zahirnya sudah kelihatan bagus, iya kawa diulah saksi. Nah, lain kisahnya lamun waktu akad nikah itu kalihatan, kalihatan pasiknya, itu lain kisah pulang. Waktu terjadi akad nikah, terjadi kepasikan lawan si saksi. Apakah keduanya pasik atau seikung pasik? Itu jangan diulah saksi kalihatan. Waktu akad nikah, waktu terjadi akad nikah, dilihat oleh wali atau dilihat oleh cagar suami nih, saksinya mamakai amas misalnya, saksinya bautas amas atau bakakalung, amas kakalungnya. Ketika terjadi akad nikah, kalihatan. Nah, itu jangan ditarusakan, cari nang lain ja saksinya. Karena waktu akad nikah itu saksi dalam keadaan fasik ngarannya. Kada sah nikahnya kena. Nah, kada boleh laki-laki memakai emas, ya, Pak. Wa atalu fihi, dan panjang lebar mereka itu, bubuhan ashabu Syafi'i, membicarakan masalah saksi ini. Nang kada perlu saksi itu dinilai secara batin, artinya dinilai sampai ke dalam-dalam, kada perlu. Wa batala sitru bi tajrihi adlin. Wa batala, dan batal, as-sitru, nang wali tertutup tadi, saksi tertutup kefasikannya. Saksi tertutup kefasikannya, adlin dari orang nang adil, tu batal. Kenapa? Karena kelihatan tadi waktu akad nikah, sebelum akad nikah orang percaya aja, bahkan wali gin percaya aja sidin itu pas aja jadi saksi, karena kada kelihatan lagi kefasikan sidin, mastur, kefasikan sidin kada kelihatan lagi, makanya diterima jadi saksi. Wali menjadikannya saksi, belum kelihatan. Limbah sudah terjadi akad nikah atau parak menghadapi akad nikah, sekalinya kelihatan kefasikan si saksi tadi. Sekali dijanaki, waktu handak akad nikah nih kada janaki lagi akan saksi itu memakai amas. Imbah sudah handak terjadi akad nikah, si wali atau si menikahakan atau qadhi melihat si saksi memakai galang amas atau bautas amas sidin. Bautas, sakali ditakuni, utas pian ni apa? Amas, jarnya. Nang itu batal tuh. Apanya nang batal? Batal tertutupnya keadilan saksi. Kelihatan. Kefasikannya kelihatan. Lamun sidin mau disuruh macul, tarusakannya jadiakannya saksi. Lamun sidin kada mau macul galang sidin tadi, atau kakalung sidin nang amas ini kada mau, saksi kada mau macul, berarti kada mau disuruh bertaubat. Itu cari nang lain di saksinya. Jangan dipakai saksi kita. Kenapa? Karena pada ketika itu kelihatan kefasikan sidin. Siapa? Saksi. Apakah keduanya nang fasik atau seikung aja? Jangan dipakai, cari nang lain aja saksinya. Jadi harus teliti jua saksi lah. Teliti jua. Kada teliti kena bisa tapakai saksi nang fasik. Rahatan terjadi akad nikah, sekali dilihat, dilihati nih, saksinya pina mamau bapandir. Bapandir pina nyanyuk, sekali diitihi, apanya? Mata sidin habang. Berarti dalam keadaan teler. Saksinya dalam keadaan teler. Habang mata sidin, dipandiri pulang kada nyambung. Padahal sebelumnya di sidin ditunjuk jadi saksi, bagus ja, biasa aja. Sekali nang handak menikahan, sekalinya saksinya teler. Mun ditarusakan kada sah kena niat anunya, akadnya. Jadi cari nang lain aja, cari nang bagus-bagus aja. Kelihatan nang fasiknya. Wa idza tabal fasiqu lam yultahaq bil masturi. Dan apabila bertaubat oleh si fasik tadi, wali nang fasik itu mau bertaubat, kalau sidin memakai amas, dipacul sidin amasnya. Mau bertaubat nih, lam yultahaq, niscaya tiada dihubungkan dengan nang mastur tadi, nang tertutup kefasikannya. Mastur itu tertutup kefasikannya, artinya kefasikan secara zahir kada kelihatan. Nya kaitu kalo tadi, mencari saksi itu kada perlu sampai ke dalam-dalam. Kalau pang sampai ke dalam hati sidin nih, ditakuni apakah saksinya itu bagus aja kah perhatiannya aja. Kada perlu sampai ke hati. Inggan zahirnya dilihat orang itu bagus-bagus aja, iya, kawa jadi saksi. Kada nang perlu ke dalam-dalam, kada perlu. Wa yusannu istitabatul masturi indal aqdi. Wa yusannu, dan disunatakan, istitabatu, menuntut bertaubat, al masturi, nang tertutup kefasikannya tadi. Al mastur, yang tertutup kefasikannya, artinya kada kelihatan kefasikannya. Indal aqdi, ketika akad nikah. Makanya rajin disuruh saksi itu mengucapkan istighfar jua tiga kali, kemudian mengucapkan dua syahadat, syahadataini. Tahu disuruh rajin dah. Si walinya itu jua disuruhakan jua bertaubat dengan baca istighfar. Imbah itu dua saksi disuruh jua baca istighfar ketika handak akad nikah nih. ولو علم الحاكم فسق الشاهدين لزمه التفريق بين الزوجين ولو قبل الترافع إليه على الأوجه atau aujuhi maunya. Limbah sudah terjadi akad nikah, si hakim atau si wali tahu bahwasanya saksi nang tadi, saksi pengantin nang dinikahakan tadi nah, saksinya fasik. Sudah terjadi nih, sudah terjadi pernikahan, akad nikah, imbah sudah tuntung, si wali atau si hakim mengetahui, hanyar aja tahu bahwa saksinya itu fasik. Kaya apa ngitu? Entah ada nang madahakan saksinya fasik atau sidin melihat saurang. Cuma sudah terjadi akad nikah. Imbah sudah tuntung akad nikah nih, melihat sidin saksinya bagalang emas, basalaman, kelihatan galangnya, galang, dan ditakuni, galang nang pian pakai itu emas kah? Inggih, emas, jarnya. Padahal sudah akad nikah. Kaya apa gitu rasanya nih? Apakah sah nikahnya? ولو علم الحاكم, dan jikalau mengetahui oleh si hakim atau si wali atau qadhi, فسق الشاهدين, akan fasiknya dua saksi atau salah satu dari dua saksi, apalagi keduanya fasik, tapi sudah terjadi akad nikah, لزمه التفريق بين الزوجين, wajib si hakim atau si wali tadi memisah بين الزوجين, di antara dua suami istri. Kenapa? Karena kada kena sah wan akad nikahnya dianggap kada sah. Kenapa kada sah? Karena saksinya fasik. Dipisah tuh, kada jadi tuh boleh bakarubutnya. Jadi ini mun handak bakarubut, baasa ai nikahnya pulang. Cariakan saksi nang kada fasik lagi. Atau sudah lawas, sudah sebulan misalnya, hanyar tahu si hakim bahwasanya saksi nang dikawinakan semalam, pengantinnya nih, saksinya fasik. Pisah, biar sudah terjadi misalnya, yang ditarusakan kita, lamun tahunya hanyar aja tahunya, cuma nyata orang itu pada ketika akad nikah saksinya fasik, wajib dia anak dipisah. Jangan ditarusakan dua laki bini itu, ya zina terus kenanya. لزمه التفريق, wajib akan dia memisah بين الزوجين, di antara dua suami istri. ولو قبل الترافع, dan sekalipun sebelum diangkat masalahnya ke hadapan hakim. Belum ada melapor lagi misalnya, tapi si hakim tahu atau si wali tahu atau si qadhi tahu bahwasanya saksi nang samalam fasik. Dan sekalipun قبل الترافع, sebelum terangkat masalahnya nih, إليه, kepadanya, kepada hakim atau kepada qadhi, على الأوجه, menurut beberapa jalan, beberapa wajah. Nah, jadi perlu jua lah menentuakan sah lawan kadanya jua saksi nih. Benar-benar berhati-hati jua jadi saksi, jangan sembarangan jua. Asal dapat dilurung saksi, pian jadi saksi nikah ulun jar, jangan. Jangan asal terdapat aja. Kita teliti jua, apakah orang itu adil kah atau fasik kah orangnya. Lamun pada ketika akad nikah orang itu dalam keadaan adil, ya kada fasik, sah aja sudah pada ketika akad nikahnya. Nang sesudahnya atau sebelumnya orang itu fasik, kada jadi masalahnya, sah aja sudah. Ini nang rahatan akad nikah itu nah, apakah fasik ataukah adil. Mun parahatan akad nikah, orang itu dalam keadaan fasik, maka kada sah kena nikahnya, karena dihadiri, disaksikan oleh saksi nang fasik. Kada sah. ويصح أيضا بابني الزوجين أو عدويهما، أو عدويهما. ويصح, Aidan bibnai. Ibnai itu isim tasniyah. Ibnaini asalnya. Nunnya dibuang, kenapa? Biidhafat kepada zaujaini. Isim tasniyah atau jamak mudzakkar salim, apabila biidhafat maka hilang nunnya. Itu kalau bahari. Ahluna. Ahluna. Ahluna itu apa? Mulhaq bi jam'il mudzakkar salim. Kemudian biidhafat kepada Makkata, hilang nunnya, ahlu Makkata. Itu kan. Biidhafat isnaini, biidhafat asyara, jadi isnai asyara, hilang nunnya. Nah, itu kaidah jamak mudzakkar salim lawan isim tasniyah. Nahunya lain. Perlu jua nahu tu diingat-ingat. Dan sah pula bibnai. Bibnai zaujaini, gitu. Artinya bahasa kita, sah jadi saksi anak laki lawan anak bini. Saksinya ini sama-sama balu nih, misalnya nih, kawin, sama-sama bisi anak laki-laki pulang, nang bini, nang calon bini bisi anak laki-laki, calon laki bisi anak laki-laki jua. Kemudian ujar nang laki, nang cagar lakinya, kada ngalih-ngalih jar, kita ulah saksi anak kita aja gin. Anak ikam lawan anak aku jarnya jadi saksinya nih. Anak jadi saksi boleh kah? Boleh. Kada apa-apa. Anak bini lawan anak laki. Berarti inya dangsanak tiri lah inya. Dan sah aidan pula bibnai, dengan dua anak laki-laki dari sepasang suami istri. Kada ngalih-ngalih mencari saksi. Oh, ini pulang bagus-bagus aja pulang dua anak tadi. Bubuhan santri kaduanya misalnya. Sekalipun belum kawin kada apa-apa jadi saksi kita. Asal sudah balig aja. Baik bubuhannya kalau jadi orang saksinya tahu hukumnya inya. Sekalipun bujang aja masih misalnya. Boleh dua anak itu, dua anak istri, dua anak suami istri jadiakan saksi. Anak bini atau anak laki langsung dijadiakan saksi keduanya. Laki-laki keduanya pulang. Itu adil aja keduanya pulang. Adil, adil keduanya. Ngarannya adul misalnya pulang nih, sah aja. Kada apa-apa, kada ngalih jadi keluar. Ya, jadi keluar ngalih, kada ngalih-ngalih jadi keluar. Au aduwaihima, atau anak dari musuh keduanya. Anak memusuh misalnya, anak musuh dijadiakan saksi, kada jadi masalah jua, sah aja asal adil aja orangnya, asal jangan fasik aja orangnya kaitu nah. Mun sidin panyambahyang kada kawa, jadi kada usah ditakuni nang masalah itu, masalah nang kaitu. Pokoknya pada zahirnya sidin bagus aja, tetapi haja orangnya baju koko jua, bakupiah haji jua orangnya. Imbah anu ada di masjid, imbah anu kadada, jadi kada jadi masalah. Pokoknya orang Islam jua orangnya. Apalagi ditakuni pahatian sidin bagus ja aja. Jangan sampai kada hati-hati ditakuni masalah saksi kita. Kada sampai ka situ syaratnya. Asal pada zahirnya orang itu bagus, ya sudah, kawa dijadiakan saksi. Wa qad yasihhu kaunul abi syahidan aidan. Terkadang abah itu wali ayah, kan abah tu wali nih. Abahnya si pengantin binian, abahnya itu terkadang boleh jadi saksi pulang. Mana jadi wali sidin, jadi saksi pulang sidin boleh. Terkadang, ya apa kisahnya nang bolehnya nih? Sidin sudah, anu nih, mewakilakan kaya orang mengawinakan anak sidin. Imbah itu sidin jadi saksi pulang, ada yang samalam kada boleh kalau kisahnya. Ada ini boleh, kenapa? Karena anak sidin jariah. Nah, budak. Ada yang samalam merdeka, orang merdeka kalau anak sidin. Kada boleh kalau sidin mana jadi wali, jadi saksi pulang, kada boleh. Ada ini boleh nah. Boleh. Dan terkadang makanya qad, qad itu jatuh sesebelum fi'il mudhari, terkadang wayah-wayah ada sedikit sekali terjadi. Dan terkadang sah kaunul abi, keadaan abahnya si perempuan, walinya, Syahidan, langsung jadi saksi sidin. Nang jadi wali jadi saksi pulang. Aidan pula. Kayapa bolehnya? Ka'an takuna bintuhu kinnatan. Ka'an takuna, seperti bahwa adalah anak perempuannya itu seorang jariyah, kinnatan jariyah, anak sidin jariyah, budak. Waduh, lagi pang budak ini lah. Anak sidin budak, boleh haja sidin tuh diwaliakan sidin, diwakilakan sidin mangawinakan lawan siapa misalnya, diwakilakan lawan siapa, lawan pangulu misalnya. Imbah itu sidin jadi saksi pulang, boleh. Asal anak sidin jariyah atau budak. Lamun anak sidin merdeka, itu kada boleh jua sidin jadi saksi, sudah jadi wali sidin. Sudah kalu masalahnya semalam. Sidin mewakilakan kepada pangulu, kemudian sidin jadi saksi pulang, kada boleh kalu semalam. Kenapa? Anak sidin perempuan merdeka. Nang boleh ini anak sidin perempuan nang jadi jariyah, masih jadi budak. Nah, boleh haja sidin jadi saksi pulang. Lain kisahnya lah. Hati-hati kalu tabahurup kena. Harus salah membawa kena ya. Nah, dipadahakan ai kena, mana jadi wali, jadi saksi pulang boleh. Ada tempatnya lah ya. Nang boleh itu ketika anak bini-bini sidin nang dikawinakan sidin itu jariyah, kan. Lamun bini-bini nang dikawinakan anak sidin itu urang merdeka, tetap kada boleh jua. Kenapa? Karena sidin sudah mewakilakan kepada orang lain. Jadi wali sidin tu, mana jadi wali, mana jadi saksi, kada boleh kalu kada nang menjadi, lamun merdeka anak sidin. Wa zahiru kalamil Hanati, Hanati. Ngaran imam lah, Imam Hanati. Lain Hanafi, lain Hanati. Dan zahir pembicaraan Imam Hanati, bal sharihuhu, bahkan pendapat Imam Hanati itu nang jelas, sharih, nang nyata. Bal, bahkan pendapat Imam Hanati itu sharih, jelas hukumnya. Annahu la yalzamuz zaujul bahtsa anha lil waliyyi wasyuhudi. Itu pendapat Imam Hanati. Artinya bahasa kita, nang lakinya nih, lakiannya, lakian nang cagar maijabakan, mangabulakan nih, laki nang cagar mangabul, kabul nang aku nikahi tu nah. Itu kada perlu, bahkan kada wajib meneliti keadaan wali dan keadaan saksi. Kalu pang kena nang cagar laki, nang lakiannya mautak-atik, waliku nang cagar wali itu jar urangnya fasik kah, adil kah? Atau nang cagar jadi saksinya adil kah atau fasik kah? Kada perlu calon laki itu mautak-atik masalah itu. Ada hadir wali, ada hadir dua saksi, ya sudah. Kada perlu nang laki, nang cagar laki ini mah mautak-atik pulang. Kecuali inya melihat, melihat si calon laki nih, ketika handak terjadi akad nikah, melihatnya di antara dua saksi itu, melihat ada nang mencopet atau mencuri di pasar misalnya, melihatnya, nang ini bakas mencopet tuh di pasar semalam ujarnya, jadi saksi aku. Nah, itu nih, itu langsung aja dipadahakan lawan hakim. Ini hakim ai, atau ini pangulu ai, maling semalam, ulun melihatnya mencuri misalnya. Nah, itu harus, bahkan wajib inya membatalkan si saksi tadi, lamun inya melihat. Tapi lamunnya kada tahu jua keadaan saksi, keadaan wali, kada perlu diutak-atik apakah orang itu fasik ataukah orang itu adil, kada perlu. Munnya kada tahu, kada melihat jua keadaannya, kada tahu halnya jua. La yalzamu, kada wajib, az-zauju, si suami, al-bahtsa, membahas. Bahasa kita, al-bahtsa itu mautak-atik, meneliti, an halil waliyyi, tentang keadaan wali, wasyuhudi, dan tentang keadaan saksi-saksinya. Kada perlu diutak-atik, punya ada hadir, sudah ya. Jadi saksi kada perlu ditakuni pulang, pian adil kah, fasik kah, jangan, misalnya. Itu keadaan orang aja, kita mengetahuinya dengan keadaannya aja, kada perlu ditakuni pulang. Pian jadi saksi ulun jar nikahnya. Itu ulun takuni, misalnya nih, pian adil kada? Atau fasik kah pian? Nah, tersinggung urang. Sarik sidin. Halnya aja, keadaan orang itu kita lihati. Lamun hal orang itu waktu akad nikah bagus-bagus saja, adil ngarannya. Wa qala syaikhuna, berkata oleh guru kita, wa huwa kadzalika, dan walhal iya nang pendapat Imam Hanafi, ujar Ibnu Hajar, syaikhuna, guru kita nih. Kadzalika, seperti itulah, dasar keadaannya seperti itu. Artinya, zaujun itu, suami itu kada usah mencari-cari masalah, masalah saksi lawan wali. Asal ada hadir, ya sudah. Illam yadhunna, jikalau tiada mengira ia. Tapi lamun inya ada prasangka, nang zaujunnya nih, nang calon laki ada prasangka lawan saksi, apalagi inya pernah melihat kejahatan saksi, itu wajib dipadahakannya, wajib jangan dipakai saksinya tadi. Illam yadhunna, jikalau tiada menyangka ia, wujuda mufsidin, akan adanya, wujuda, akan adanya mufsidin nang marusak, lil aqdi, bagi akad. Napa nang marusak? Saksinya fasik. Melihat inya atau mengetahui inya, lakasi padahakan lawan penghulunya. Nyaman dicariakan diganti saksi nang lain. Illam yadhunna wujuda mufsidin lil aqdi. Wa bana butlanuhu. Ini nyata batalnya nikah. Wa bana butlanuhu, ay butlanun nikahi. Nyata, jelas batalnya pernikahan, bihujjatin, dengan ada hujjah, dengan ada alasan padanya, pada nikah. Fin nikahi. Ngapa alasannya jadi batal nikah? Ada min bayyinatin, min bayyinatin. Ngapa alasannya jadi dibatalakan? Min bayyinatin, ada barang bukti, bayyinah. Apa barang buktinya? Kalihatan babunil, saksinya babunil. Imbah ditakuni, ngapa itu, amas kah apa, apa? Amas jar sidin. Nah, kalihatan kalinya. Atau batakalung. Itu jelas batal. Ngapanya batal nikahnya? Kenapa jadi batal? Saksinya fasik. Ketika akad nikah nih disaksikan oleh saksi nang fasik, maka jelas kalihatan fasiknya, ternyata batal dah. Jangan ditarusakan lagi kita, berzina tarusnya kena. Jadi bahasa nikahnya tuh. Nah, ujar saksi sah, kada sah lagi. Belum sah lagi. Kenapa? Ada barang bukti yang dipakai oleh saksi. Misalnya saksinya babunil, dia ada bakalung atau bagalang, amas kah kalungnya. Barang buktinya apa? Matanya habang, ya jar kah? Saksinya teler, kada sah jua. Au ilmi hakimin, atau sepengetahuan hakim. Hakimnya tahu orang itu waktu akad nikah saksinya tadi fasik. Ketahuan hakim, itu jelas jua batalnya. Jangan diterusakan tuh. Au bi iqrari zaujaini, atau dengan ada pengakuan dari suami istri. Limbah sudah terjadi akad nikah nih, makanya salah satu di antara suami istri baikrar, mengaku, ulun jarnya, lagi penghulu nih, ulun waktu akad nikah itu belum habis idah ulun lagi. Nah, jelas sudah batal itu, kada kawin lagi. Kada habis ujar biniannya idah ulun. Kada habis idah lagi, cuma handak banar kawin bosnya. Nang si penghulunya kada maitihi jua apakah habis sudah idah atau balum, atau nikahakan aja. Kita batakun sudah habis kada idahnya. Imbah sudah terjadi akad nikah, seminggu kemudian ada melapor biniannya, ulun belum habis idah semalam ujarnya. Napa ngitu? Nyata batal sudah. Nyata batal. Atau sesudah terjadi akad nikah, imbah itu lakinya melapor lawan pangulu. Oi pangulu, ujarnya, saksi ulun samalam kananakan saikung belum baliknya lagi. Ada kalu nang kawin seminggu lalu nya, saksi ulun semalam belum balik saikung. Nah, jelas sudah batal kita. Padahal sudah seminggu kawin. Sudah bakumpulan bakarubutan sudahnya. Hanyar aja tahunya. Jadi jarnya saksi ulun semalam budak orangnya. Budak. Atau saksi ulun semalam masih kananakan belum balik lagi. Batal, nyata batalnya ngitu tuh. Dengan pengakuan salah satu dari suami istri. Au bi iqrariz zaujaini, atau dengan sebab ada pengakuan dari sepasang suami istri, fi haqqihima, pada hak keduanya. Bima yamna'u, pengakuannya itu bima, dengan sesuatu, yamna'u sihhatahu, yang menegah akan sahnya nikah. Sihhatahu ay sihhatan nikahi. Kafiskis syahidi, seperti fasik saksinya. Pengakuan semalam ujar anunya, bekisah sudah pernikahan nih, seminggu kemudian melapor dua sepasang suami istri ini lagi pangulu. Oi pangulu, saksi ulun semalam fasik urangnya. Pian kada melihat inya pakai utas amas semalam? Ujar pangulu, aku kada manyaki. Tapi sudah seminggu misalnya, jelas sudah nikahnya batal. Awil waliyi, atau walinya fasik ketika akad nikah, dilaporakan oleh si sepasang suami istri lawan pangulu. Wali ulun bahari, wali waktu ulun nikah tu nah, wali ulun ujarnya, ujar bibiniannya nih fasik, untuk minum sidin. Ujar biniannya nih, untuk minum. Jadi wali sidin. Nah, batal sudah tuh, jelas batalnya. Itu ikrar, pengakuan si sepasang suami istri. Waktu akad nikah itu kada tahu aja inya, cuma keluar nyambat kan pangulu. Matinya sah aja pang. Jadi ujar anunya, sudah seminggu kemudian atau tiga kali kemudian misalnya, datang biniannya lawan pangulu bekisah, wali ulun semalam itu fasik. Inya jadi wali, wayah jadi wali, wayah akad nikah itu, inya dalam keadaan teler. Ujar pangulu, kaya itu kisahnya. Berarti fasik kah waktu akad nikah? Batal, jelas batal nikahnya, basah pulang tu nikahnya. Indal aqdi, ketika akad nikah, warriqqi, atau saksinya budak, atau walinya budak. Kada sah jua. Cuma hanyar aja madahakan atas pengakuan sepasang suami istri. Wasiba lahuma. Wasiba lahuma. Ujar bibiniannya, wali ulun semalam, wali dangsanak ulun. Ini sudah seminggu kemudian nih, sudah terjadi akad nikah. Imbah itu datang ya pangulu biniannya. Ujarnya bekisah, wali ulun semalam dangsanak ulun, sekalinya belum balik inya. Ditakuni, sekali ditakuni belum balik, awaknya aja nang ganal. Hiih, belum balik, jadi kaya ditakuni, kamu sudah balik kah? Balum, jarnya. Belum balik. Tapi sudah terjadi akad nikah. Waktu itu inya nang mawaliakan dangsanak. Betakun kada, dangsanak ni tahu jua, ya Allah, kan orang nang belum balik kada boleh jadi saksi, kada wali, jadi wali nih. Sudah terjadi akad nikah, lalu ujar biniannya, kaya apa ngitu? Dangsanak ulun jadi wali semalam, cuma inya belum balik. Itu kada kaya apa, kaya apa itu nya, jelas sudah batalnya. Jelas batalnya sudah. Jadi lamun handak bakumpulan baasa nikahnya ta, cari wali nang balik gitu nah. Jadi wali kada perlu balik lagi walinya. Apa ujarnya dah? Wa kawuqu'ihi, wa kawuqu'ihi, wa kawuqu'ihi fil iddati, atau seperti masih jatuh di dalam iddah. Sekali ulun hitung, jar biniannya, melapor ke penghulu nih, sekali ulun hitung, iddah ulun belum sampai lagi waktu ulun nikah semalam, masih minggu semalam, atau hari semalam benikahan. Sekali ulun hitung belum sampai iddahnya lagi, masih dalam iddah lagi. Kaya apa ngitu? Jelas batal dah. Kada usah batakun ke mana-mana lagi ngitu. Jelas batalnya nikah. Artinya lamun handak diterusakan, baasa nikahnya. Tuntungakan dulu iddahnya, habisakan. Baik iddah talak ataupun iddah cerai ataupun iddah kematian. Iddah kematian itu jelas sudah batal nikahnya. Wa kharaja bi fi haqqihima, atau tadi itu pada hak dua suami istri. Nya ada nang hak Allah Ta'ala ada ini. Handak terjadi nih nikah, nang baasa nikah. Kenapa? Kada terjadi talak tiga, nah, gimana? Handak baasa nikahnya, kada kawa. Biar baikrar inya, tetap hak Allah Ta'ala dilaksanakan apa? Talak tiga, Cina buta. Jadi Cina buta kena dah. Arti Cina buta itu bebiniannya kawin ke lain dulu, ya Allah. Kada ada diupahakan, kada senang mengatakan yang diupahakan. Itu direkayasa ngarannya. Merekayasa itu nang haram. Apalagi diupahakan, koin kontrak jadinya. Jadi mut'ah jadinya. Secara mengalir, secara biasa aja biniannya tuh kawin. Handak lawan siapa kah sarinya ai? Handak selawasan sarinya, nyaman nang dudi jarnya. Takuat nang dudi, nasib jarnya lah, menjelaki nang tadahulu. Nasib urang dah. Jadi nang kena nih, wa kharaja bi fi haqqihima haqqullahi ta'ala, itu hak Allah Ta'ala. Bahasa kena pulang. Jam situ aja, Isya sudah harinya nih, empat Isya. Mudahan dijadikan Allah ilmu nang bermanfaat lawan kita barataan. Sekalipun ilmu nang kaya ini nah jarang aja terpakai, ya Allah. Cuma perlu jua kita mengetahuinya. Ada termasuk ilmu syariat jua. Mengaji ilmu syariat hukumnya bapahala gitu nah. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat pun kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wal mursalin wal malaikatil muqarrabin. Husnal khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Insyaallah.